Niedawno rozmawiałem z pewną kobietą. Na pewno to była kobieta, ponieważ bardzo chciała zajść w ciążę. Jej największym marzeniem było zajść w ciążę i urodzić dziecko. Oczywiście dziecko jakie? Zdrowe. Zdrowe i szczęśliwe dziecko. Kochani, zdrowe i szczęśliwe dziecko to symbolem zdrowego, szczęśliwego dziecka jest serduszko. I ona marzyła o zdrowym, cudownym, ukochanym dziecku i jadła czekoladki tylko z serduszkami. No bo ona bardzo kocha dzieci. Zapytałem cię, skoro ona tak bardzo kocha dzieci i tak bardzo chce mieć dziecko, w jaki sposób ona się przygotowuje do tego, żeby zaciążyć i urodzić zdrowe, cudowne dziecko. W jaki sposób ona przyszykowuje swój organizm do tej ciąży? Ona powiedziała, jak zajdę w ciążę, to wtedy dopiero będę tak jadła, jak będzie słuszne. I wiecie co? I doszedłem do wniosku, że ten hormon, który tak pcha te kobiety do tej ciąży, to odbiera dużą część rozumu. Gdyż przede wszystkim chcę poinformować te, które chcą wejść w ciążę, a jeszcze nie zaszły, że przez pierwsze 4 miesiące to ten płód sam nie produkuje czegoś takiego jak hormony, a tylko dzięki hormonom matki ten płód się rozwija bardziej lub mniej prawidłowo. Dzięki temu tworzy się mózg u dziecka. Dzięki temu tworzą się narządy wewnętrzne, które w przyszłości zaczną produkować też hormony. Dlatego informuję was, drogie panie, które jeszcze nie zaciążyłyście na szczęście, że istnieje taka prosta zasada, że jak skaczesz z samolotu ze spadochronem, to instrukcje obsługi, jak otworzyć spadochron, należy przeczytać przed skokiem. Nawet przed wejściem do samolotu to się ustala. To się trenuje wcześniej, a nie dopiero jak się wyskoczy. I informuję was, drogie panie, że jeżeli chcecie urodzić zdrowe dziecko, to należy zadbać o organizm matki tego dziecka co najmniej na 6 miesięcy wcześniej. A niektórzy twierdzą, że na 3 lata, żeby układ hormonalny zaczął działać. I dlatego ja nie wiem, czy 3 lata wystarcza na to, żeby kobieta odzyskała rozum, ale taka szansa istnieje. Kochani, serduszko jest symbolem zdrowego dziecka od zdrowej matki, która zdrowo myśli.